Wëllkomm an der XY-ter Folg, wéi vill Folg Ja. ass et? Ah, ech mengen, du muss en da kënns du soen. Ja, Eis wëllkomm an Zuschauer. enger neier Folg vu Ja. Let's Play Minecraft Together, Ja. wéi de Charel et ze soe pfleegt. Ze soe pfleegt. Sou. So, ma weis den enker vläicht. Däi Keller, jo, Nee, Charel, nee, mir ginn nee, däi net Keller Keller, kucken. nee, weis den Leit vläicht elo d'ganz Haus, wéi et fäerdeg ass. Ja, eng Sekonn, ech ginn hei just nach déi Ja. éischt Etage. Also, fäerdeg, ne, looss mer soen, mir bauen et ëmmer weider, mee elo hu mer mol wéinstens eppes Handfestes. Ja, an Natierlech natierlech gëtt hei. verbessere mer et nach a mir bauen et aus, mee. Ja, awer ech wollt iech elo mol hei nach fir d'éischt dat heiten weisen. Maache mer elo mol fir d'éischt nach fäerdeg. Ech mengen, esou gëtt dat iergendwéi näischt. Ja, dat geet vläicht besser. Ja, Holzaxt, Quatsch, net Holzaxt, iergendeng, ja, eng Aaxt fir d'Holz. Also, ja. Ass hei e Steen Naja, looss drüber? mol soen, du muss denger vläicht net esou héich. Da maach dee fort. Wat? Sou, geet duer. Ah, okay. Ah nee, mäi Plang war eigentlech anescht. Hm. Eng Dier dra bauen, oder wat? Nee, dat geet och net. Ja dach, ech wollt esou man. Mee du kanns jo keng Dier dra bauen. Kuck, dass de. Oh Gott, nee, dat ass net ganz ze vill komplizéiert, fënn ech. Kuck, du kënns einfach vun hei erop. Ah, esou, jo. Voilà. An du dommt Schwäin. Pscht. Du hues deng Aaxt grad erofgehäit. Sou gehéiert sech dat. Sou. Ah jo, ok. Wou ass elo déi schéin Dier, déi. Nee, do ass d'Dier. Mee, ah! Ze vill Tasten. Fitt mech alles futti. Wéi hei ass eng Leeder bei eisem Haus. Ja, déi hunn ech dir da gesat, looss se. Nee, ech baue se of. Nee. Ja. Nee, pfui. Nee, mee ech muss op den Daach heiansdo klammen. Also ass dat däin Bedürfnis? Ja. Däi Bedürfnis. Setz se erëm dohinner, Charel. Firwat? Du setz déi Leeder elo erëm dohinner. Mee du kënns. Soss, soss, soss bauen ech se erëm dohinner an da schützen ech se, dass du net méi ofbaue kanns. Also maach se erëm dohinner. Loosse mer dech net esou wäit kommen. Meng Admin-Kräften hei auszeüben. Obwuel, mir sinn alleguerten Admin. All Respekt, Pit. Ah ja, hat mer scho gesot, dass d'Fakele lo besser ausgesinn. Jo, kéint sinn. Dem Charel säin Texture Pack Fortschrëtt ëmmer. De Pit huet mol rausfonnt, datt en seng Astellungen och kéint emol optimal astellen. Also déi Dieren do, dat ass wierklech eppes Onméigleches. Sou. Hunn ech jo vum Thema ofgelenkt. Ok, hei ass eist fäerdegt Haus vu baussen. Maache mer mol dat do enker fort. Sou, do gesitt der et an enger wonnerschéiner Opnam. Wow. Gi mer hei och nach eng Kéier ronderëm. Nee, dat do war net schéin. Ups, wou ass meng Hand? Do ass meng Hand. Prost. Ah ja, Charel, wat ass fir iwwerhaapt mat menger Aaxt? Ah nee, déi hunn ech erëm opgehuewen. Ech mengen, déi ass sech erëm verschleeft. Sou, hei ass elo den ieweschten Deel mat originale Glasplacken. De Charel kann net méi vu laachen. Oh, freck. Seng Kaz huet erëm miaut. Typesch. Ah jo, mir wollten iech nach soen, wat mer an der neier Folg wollte bauen. De Charel ass jo nach ëmmer bei sengem Haus um Bau. Oder bass fäerdeg mëttlerweil? Nee, ech mengen, ech baue lo mol d'Leeder erof bis an eng Höhl. Voilà, ech an de Joé. De Joé an ech. Ja, ech mengen och. De Joé huet hei mol eng nei Höhl entdeckt. De Joé an ech, mir ginn elo an d'Höhl an mir ginn. Wat gi mer? Mir gi Steen ofbauen fir eist neit Lagerhaus. Jo, ech si schonn am Gaang, wann dech, wann s de, jo, ech si schonn am Gaang. An hei ass e Creeper an der Höhl. Waart, ech muss Charel, Charel, ech hat grad Eisen an dat Déngens do geluecht. Ech hunn et net geholl, ganz éierlech. Nee! Du kanns hei bei mech eriwwer kucken, ech hu keen Eisen. Hunn ech der nach? Kuck, gesäis du iergendwou Eisen? Ah, jo, a mengem Inventar. Ah, gesäis de. Gëff dem Charel mol d'Schold, dat ass ëmmer richteg. Ee muss jo den. Iesel sinn, jo, genau. Scholduesel sinn. Oh, Merde. Iesel hues de och zwar Recht, mä. Oi, oi, oi. Fuck! Fir d'zweet. Ja! Muss mer scho rem auspiipsen. Dat ass eng Noutsituatioun. Dat geet rem 10 Minuten extra renderen. Ech sinn an d'Höhl gefall. An ech gi vun engem Creeper a vun engem Skelett Ah, gejot. déi Dieren. Sou, komm eraus, Joé, mir ginn elo an eng Höhl. Dat ass onméiglech, dat ass onméiglech. Ech ginn, ech Naja, gi wann der, verfollegt vun engem Creeper a vun engem Skelett. falls et iech interesséiert, mir brauchen ongeféier fir eng Folg ze exportéieren am Ganzen 4 Stonnen. Komm erhinner, du Schäissdéier. Dauert extrem laang. Also mengs de 30 Minutte Folg oder? Eng eng am ganzen eng 10 Minutte Folg Also. mat well se muss puer mol exportéiert ginn. Oh hei ass en Zombie ënner mer, ech sinn op d'Höhl Sou Joé, gestouss. hei Ja? Wouah, hei ech hunn sinn nach eng Pickaxe hei sinn dran. 3 Hei Zombien guck ënner hei. mer. Ah Pit, ech ech ah merci, ech hunn zwar och eng. Komm mir baue Steen of, mir Jo ech war brauchen. schonn hei uewen, wéi s wou s de vläicht gesäis am gaangen, du sinn ech op eng Höhl Do gestouss si an dunn. 4 Zombien an e Mee komm mir Skelett. bauen an der Höhl Steen of. Maja hei hat ech en en Eck ugefaang, mee dunn huet den iergendwann ugefaang, du sinn no fir d'éischt e Creeper komm an dunn e Skelett an dunn hunn ech opgehal. 4 Zombien An du an. sinn ech erof an d'Höhl gefall, jo an du bass du komm. Charel huet och probéiert eppes ze soen, mee Autoritéitspersoune komme fir d'éischt. Charel, du däerfs awer elo eppes soen. Nee, ech sinn um Stierwen. Ah ok, ech hu Ja, gesinn. hien ass Oh gestuerwen. Gott, dat kann jo net sinn. Do war och all Cheaten ze spéit. Nee, mir cheaten net. Oh nee, Do war, wann do wann war ech elo rëm. gecheat hätt, da wier ech scho laang dout, also wann ech glift. Hä, wann s du gecheat häss, wiers du scho laang dout. Ech verstinn d'Logik leider net, Charel. Also wann ech, oh dat kann net sinn. Hien ass e bëssen opgeblosen, de Charel. Haha. Ja, dat ass wann een ze vill Loft anotemt, da blutt een ab. Hei sinn 10 Zombien ongeféier. Jo, mee da géi der net bei se. Wat wat mëss du an der Höhl? Géi bei däin Haus. Jo, mee d'Trap, jo, jo. Charel, soll ech der hëllefen? Ech hunn e Bou, keng Feiler So, an. weess du wat du alles am Inventar has? Jo, zimmlech vill. Jo. Charel, da mach dach einfach bëssen oppassen. Jo, waart, ech muss mol erëm zrécklafen. Oh Gott. Kuck, weess de, wann ech mir Eisematerial man, da fannen ech erëm domadder esou vill Eisen, dass ech schon Ah! all Schold erëm Hei leie ofgebaut meng hunn. Saachen nach. Oh Wonner. Schnell, sammel se einfach an. Ja, säi ganz Inventar ass voll, méi passt näischt méi dran. Also, du gees dat elo alles eidel man, Charel. Ja, ja. Gheit einfach an den Lavaséi Wat? oder Da sou. kommen nach ëmmer Zombien. Hei, Ja, hei muss geh, en fal am Zombie. beschten an de Lavaséi, Charel. Hei muss en Zombie-Spawner sinn. Hei kënnt scho. Ja, do ass en Zombie-Spawner. Jo, Oh, dat geh ass mol de an, gäil, dat ass de gäil. geh mol an d'Tru kucken, ob do net vläicht näischt läit. Wow, do, wow. Geh an d'Tru, geh an d'Tru. Jo, nee, Moment. Ja. Creeper. Ah! Sou, wa mer elo kinnte, géife mer dem Charel säi Bild. Ech waarde schon op dee Bildschirm, op, op déi Zeil, déi hei steet, Freak 07 Blue Up. Ja, ech och. Oh, ech gesinn de Freak 07, ech gesi säin Numm hei stoen. Joé, baut se och gutt Steen of? Jo. Wierklech? Jo. Ah, Ech hunn okay. een, zwee, dräi, véier, also dräi 64 Stecker, Stacker schon. Ah, dat, dat sees du. Okay. Da kënne mer zeréck an d'Haus goen. Moment, ech hunn, ech hunn richts. Wow, mir hu Cocoa Beans an mir hunn. Hues d'Këscht, hues d'ganz Këscht geholl? Nee, ech hunn elo nach näischt geholl. Ech hunn mäin Inventar ass voll, falls der vläicht net opgefall ass. An hei ass Eisen an alles. Oh, dat ass mega cool. Verhalen dat Plaz an da gi mer eng Kéier zu zesummen dohinner. Also, dat ass. Well dat Leit, dat interesséiert bestëmmt. Mä dat ass direkt ënnert eiser Leeder. Also, mir komme souwisou. Oh, cool. Dat ass, ech sinn elo op déi Da looss de Höhe Spawner do stoen, well da kënne mer mat Zombië kille goen, wa mer roten Ja. Fleesch brauchen. Ma eben, ech brauch elo grad. Well ech iessen net mega gär vergëften Fleesch. Ja, ech Ja. weess. Vergëften Fleesch. So, so, Joé? bëssen, so net, e bësse gesalzt. So. Mä ech hunn am léifste pur. Na, ech weess net, mat, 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 mat gréngen Nee, Oliven wann ech vläicht. glift, Joé, wann ech glift. Wat glift? Looss et sinn. Mat, mat Schlagsahn. Nee. Mm. Nee, okay. Oder gréngen Oliven, ech mengen, dat hunn ech esouguer schonn eng Kéier am Let's Play gesot. Also wa mer Ja, elo, ech mengen, dat hues de och wa scho mer elo 50 Daumen Mol. erof kréien, da wësse mer, wat fir fir eng Zort Schlagsahn mat Fleesch ass an. Ja. Sou. Ah, elo wann s du 3 Stacken hues, dat misst jo elo mol duergoen fir d'éischt. 4. Ja, dat mir geet vëlleg schon duer. Kënns an Wie d'Haus, weess, mir wéi wéi schmëlzen grouss dat. baue mer dat dann? Mä hei si schonn Fakele, gell, zum Deel an der Höhl. Dat heescht, dir sidd just net bis heihinner kucke komm. Da, Joé, komm, komm rop an da gi mer dat mol alles aschmëlzen. Ja, waart, ech ech bauen dat hei nach e bësse méi schéin of, dat hei ass dach, dat ass dach. An ech gi mech emol entleeren. Jo, an da bréngs de déi Kuel mat, well Kuel kënne mer elo brauchen. Ja, also dir kënnt och roueg all dohinner. Ok, da waarten, ech komme séier. Joé, mëss du däin deng Stee schonn an Uewen, iwwer an all Uewen e Stack dran an dann. Ja, man ech. Dir braucht just am Keller d'Leeder riicht erof. Dann Joé, ech kommen dann och no. Jo. Da waart. Oh, hei sëtzt en Hond. Ass hei nach Kuel dran? Ja, da man ech hei nach e Stack dran. Sou, Gravel brauch kee Mënsch. Dach, Gravel 64 brauche mer. Cobblestone brauch och keen. Oh, Freck, hei hunn ech awer elo grouss ausgehöhlt. Stone Stairs. Also. Am wiertleche Sënn.